First Lady call me. Wo luŋ fanaŋ, the same nendiroolu, a ye wolu le fo n ye. Kibaari waatoo siita, kibaari waatoo siita, kibaari buŋ kafoo. Moo la naafulu buka n ɲaaboo. Palaasi wo palaasi a be i bulu, a buka nte ɲaaboo. N laata Ala la le. Nte faa ye n karandi diinoo la. I don't bother. You know, n si a fo i ye ko n lafita palaasi kaari la, but I'm not one of those with such a heart. Nte te wo ti. I'm not that kind of a person. So, when she told me that, n ko a ye, First Lady, stop it. Wo le ye bii saabu, mitinoo miŋ ye bii saabu, n ka wo le fo ali ye. But i ka a fo moolu ye le ko, you don't know what you have done to me. I'm going to tell these people that are sitting here. My only crime was, First Lady, I held microphone for your co-wife. That was what you called and insulted me for. And you called me a hypocrite. The worst crime you can do, the worst criminal in a country is a criminal that try to overthrow a sitting government, a legally elected government. That is the biggest crime in a state, and that is treason. You know the worst criminal in Islam? A hypocrite. And they are going to receive the worst of punishments. What made me a hypocrite? Your co-wife asked me to hold a microphone for her. As a young man who was coordinating your activities, a first lady like you, I held a microphone for her, even if I offended you. Hani niŋ a ye a tuuma ko nte ŋa ite tooɲee le, nte niŋ atolu tambita miŋ na, nte ka miŋ taa ali ye kabiriŋ 2016, i ye n baa neŋ, i ye n faa neŋ, feŋ ti jee i maŋ miŋ fo, i ko ali ka miliyonoolu le dii nte la. Nte am ungrateful. Hani ŋa ali tooɲee le, First Lady, hani ŋa moo le soo muroo la ali kono, atolu yaa, nte ŋa miŋ ke ali ye, billahi wallahi tallahi, ite ɲanta yamfa la n ɲe le. Hani ŋa ali tooɲee. N maŋ feŋ ke, n maŋ i tooɲee, n maŋ feŋ ke, First Lady, ka microphone muta. And what is the second crime that you said I have done? Musu kafoolu ko i taata ite yaa, ite niŋ Jiite teemoo be ɲaamiŋ, wolu ko ite ko, niŋ Jiite moolu naata i ko haa, i be nte le muta la, First Lady, baati, Jiite ka balaŋ. Ite maŋ naa, ite niŋ nte teemoo be ɲaamiŋ for almost 5, 6 years. Nte niŋ ite teemoo be ɲaamiŋ. You will not have courtesy and the humanity puru i ye naa i ye nte ɲininkaa. I ye bula ne, i ye n kumandi doroŋ, ka bula n na kaŋ ne. And you call me ungrateful. And I have fought for you and your husband. My job. I have fought for you and your husband. Aduŋ n ka miŋ fo, seedoolu bi jee. I niŋ i keemaa, nte ŋa keloo ke ali ye le. Moo te Gambia bankoo kaŋ miŋ be a fo la a ye keloo ke i niŋ i keemaa ye ka tambi nte la. Fo ŋa ali samba naŋ palaasoo to 2016. 2016 fanaŋ, kabiriŋ problemoo starta, when we were the underdogs, Jiite le too ka kuma. I am one of the few people minnu ye a loŋ ko n bi jee. Kabiriŋ moo maŋ a miira ko Barrow si partiyo foundoo walla ka i miira gaɲewo la Gambia bankoo kaŋ, ntolu le bi jee. Niŋ seede te n bulu, bii, n na videolu niŋ n na Facebook live niŋ n na postolu, i bi jee. Niŋ i taata n na Facebook i ye a jiibee, kabiriŋ 2016 fo 2021, 1 week buka tambi nte maŋ feŋ safee Facebook in defense of Barrow, walla n maŋ video ke in defense of Barrow's government and policies. Wo maŋ soto. The last 5 years, go and check my Facebook. Hani niŋ a ye a tuuma ko nte ŋa ali tooɲee le, ali ɲanta le you find a place in your heart ka a fo ko, haa, Jiite is not like anybody to us. I have left my family here. I've left my monthly job here. And I was forced to resign because of Barrow and you. Because I went to Gambia in December. I was there the whole of January puru ka Barrow NPP inaugurate. I was instrumental. N be Gambia. N bota naŋ Gambia, n naata. May karoo, Ŋa a feel le ko Barrow suulata n na karte kesoo la le, puru a ye mansayaa, puru niŋ a mansayaata, ite First Lady, i be nafaa miŋ kono, i ka buuɲaa miŋ soto, miŋ ye i ke feŋo ti, miŋ ye i darajandi, a ye i buuɲaayandi, wo makaamoo puru i ye tu jee. Ŋa tiketoo saŋ, n taata Gambia. Ŋa register, n maŋ daŋ register dammaa la. N diyaamuta moolu ye, ŋa campaign-o ke puru moolu ye register. N be jee kabiriŋ May 5th fo June 29th. N bota jee n naata jaŋ, kabiriŋ n naata i ye n samba quarantine hoteloo to. Doolaa 3000, ŋa wo le joo, forcé. I was quarantined here. 3,000 US Canadian dollars. N faŋo le ye a joo from my pocket. Barrow maŋ wo loŋ. First Lady, ite maŋ wo loŋ. I was quarantined in Toronto. Ŋa a ke n pareeta. September, Barrow le ko n ye kabiriŋ ka naa June, a ko n ye n be tiketoo saŋ ne. My third time, I left my small kids here and my wife and traveled to Gambia. I started politics. You know, n ka finti, niŋ n fintita buŋ kono 8 o'clock, n buka duŋ naŋ fo 12 midnight, sometimes 2 a.m. Kombo saatee ti jee, jii te maŋ duŋ daameŋ. Ka taa ka ɲinindiroo ke, ka diyaamu moolu ye. President Adama Barrow, puru a ye mansayaa. Ŋa wo ke puru ate ye tu mansayaa la. Ali ye sanji 5 ke mansayaa la le. Nte maŋ palaasi soto jee, nte maŋ feŋ soto jee. The same thing. What is guaranteed is ko Barrow be mansayaa la le kotike for another 5 years. Niŋ a lafita, to hell with Jite. A ye palaasi dii n na, a maŋ palaasi dii n na, wo ye Barrow toora le. But one thing is guaranteed. First Lady tuta a la First Lady yaa la le, a be a la diplomatic passport privilege soto la, a la taama ɲimmaa a be privilege soto la, a niŋ duniyaa moo baalu be ɲoo je la. Palaasoo miŋ ye wo saabi a ma, wo palaasoo guaranteed for another 5 years. Ahmad Jite contributed immensely to that. Niŋ i maŋ feŋ jiibee, i se wo jiibee, i ye yamfa n ye. Hani a tuma koronta. Bari m maroo with all of that. I ka nte le neŋ, i ka nte le ke naafikoo ti. N naata kotike ŋa i apologize. I ko i ka nte le neŋ kotike wo la. Niŋ Ala ye wo jijaŋ, n siyo ye baŋ. N ko a te ke la. Aduŋ ŋa laahidoo miŋ taa a ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, janniŋ n ka taa President Adama Barrow to, because n bi taa Barrow fanaŋ to. Niŋ n be finti la, billahi wallahi tallahi, i ye nendiroo miŋ ke n na, Ala niŋ a maŋ a bondi First Lady bala, a be a bondi la a koomoo bala. Nte maŋ kuu jawoo ke i la de. I have not done anything bad to them. That is, m maŋ hani kuu jawu kiliŋ m maŋ a ke. Niŋ Ala maŋ a bondi First Lady bala, a be a bondi la a koomoo bala. Nte buka moo tooɲee de. Bari inshallah, Yaya Jammeh niŋ Ousainou Darboe, i ye a loŋ i siyaata le de, moolu ye kumoolu bee fo. Moolu ye kijoolu farata. Ŋa n na kasankee saŋ, n naata Gambia. N fele n naata Kayira, n kuŋo be santo. Miŋ ye a mira nte ka palaasoolu ɲini. In this matter, ɲiŋ kuwo miŋ keta teŋ, I hold Adama Barrow as culpable as his wife, Fatou Bah Barrow. I feel ko Fatou Bah Barrow ye nendiroo miŋ ke n na, I feel ko Barrow is culpable. Because a ye a loŋ ne ko someone miŋ ye keloo ke n ye, someone miŋ ye a la dimbaayaa bula a naata keloo ke n ye, a ye dookuwo ke n ye, a bataata n ye, n na musoo bulata a la le, a neŋ. Fatou Bah Barrow faŋo le ye a fo wo luŋ mitin dulaa, a ko HE ye ate ɲininkaa wo la le, a ko HE ko nte te a fo la i ye miŋ keta. Bari nte fele jaŋ. Niŋ nte le mu, if it were me, niŋ Adama Barrow loota nte wo loo dulaa to nuŋ, nte la musoo ye wo ke Adama Barrow la, n be Adama Barrow call la le, ŋa a fo a ye, ŋa a moyi ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ keta i niŋ n na musoo teema. Ite, you are a family. Aduŋ i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i loota ntolu ye baake. Wo maŋ moo kumpa jaŋ. Tooɲaa loŋ baŋ, niŋ nte loŋ Adama Barrow ti, n be wo le fo la. N be a fo la a ye le, nte ŋa wo le moyi ko n na musoo ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne dunta i niŋ a teema. Because i ye a fo a ye le, aduŋ i ye a fo a ye le, a ye a kalamuta le. Bari a la dee, kee dee, a maŋ nte kumandi, a maŋ feŋ fo n ye. N taata jee, fo n be see la luŋ miŋ na, n taata n ko a ye n ka see le. A ko n ye no problem, niŋ i taata i ye i kontoŋ. A maŋ feŋ fo n ye. First Lady, or Lady Sadio or Aji Fanta as mothers. You know, women do that all the time. So she called me to insult me and said there were women groups that called her to tell her that when they come to me to adopt her, Fatou Bah, as a first lady, I will refuse. And when they ask her, or when they ask me, they want to adopt Lady Sadio, nte ka accept. N ko Fatou Bah, a ko haa. First lady, a ko haa. Nte Ahmad be ɲaameŋ, like, with my exposure, with my intelligence, with my education, me Jite will tell people, no, you cannot adopt Fatou Bah as an adopted mother. It is Lady Sadio that you should adopt as a mother. People came and told you Fatou Bah. She said yes. And you are calling me at this night to insult me. A ye telefonoo faa tuloo to. I wanted to come back to Canada and leave politics all alone. But again, voice of reasoning would tell ko, I had everything to lose. Because niŋ Barrow maŋ karte fayoo, niŋ a maŋ win, I have more to lose than President Adama Barrow and Fatou Bah. I had more to lose. At least, Barrow ye sanji 5 ke mansayaa la le, i ka a joo kodoo la le, a la presidential benefits as an ex-head of state will be there. But what has Jite to gain? Nte ŋa kuma jamaa le fo de. Jawoolu sawoo se loo n ma, n ko n te wo ke la. Ŋa n dee, politikoo keta, n continueta, politikoo banta, karte fayoo keta, she invited people for dinner. I ye n kumandi, I went with my team. We went for dinner on a Thursday. On a Friday, I was driving to State House for Friday prayers. A ye n kumandi. A ko Jite, n ko a ye naam. A maŋ n kontoŋ de. Because a ɲiŋ kumandiri siifaalu, if she calls me, a maŋ n kontoŋ. A ye n kumandi. A ko n ye Jite, n ko a ye naam. A ko n ye muŋ ne ye a tinna, i la moolu miŋ i niŋ i ka taa kampeeɲoo la, muŋ ne ye a tinna i niŋ i maŋ naa siimandulaa kunuŋ? Bari a tara, I have been disrespected twice. Aduŋ nte fanaŋ, you know, n mu dindiŋo le ti, bari level doo bi jee, niŋ i ko i be n samba la wo to, n buka soŋ. A ye first one o ke n na, a ye n dimi, a be n dimindiŋ, n sondomoo be, a be malariŋ. Bari n maŋ feŋ fo, ŋa a bula, ŋa wo kumundi. A ye fulanjaŋo laa jee, I am building up the pain. The third one, a ye n kumandi, a ko n ye muŋ ne ye a tinna i maŋ moolu samba naŋ, n maŋ i address as first lady? N ko a ye Fatou Bah? A ko yes. N ko a ye who told you ko nte la moolu, minnu ye a loŋ ko n niŋ i be kampeeɲoo la, i maŋ naa programoo la party dulaa? Who told you? A ko ate maŋ wo le je. N ko a ye who told you ko niŋ moolu naata programme dulaa ite maŋ i je, that means i maŋ naa? A ye n ɲininkaa koteke. A ko muŋ ne ye a tinna Barrow Media Empowerment na journalistoo miŋ ka tara ntolu nooma during the campaign, aniŋ NPP media teamo, Madiba, a ye Madiba jaabi, there is a guy called Madiba, a ye Madiba mention her name, with the name. A ko muŋ ne ye a tinna n maŋ a fo wolu ye i ye naa programme dulaa? N ko a ye, when has it become, Madam First Lady, when has it become Ahmad Jite's right or Ahmad Jite's job or responsibility to invite people to parties at State House? When has it become my job? Nte la dookuwo, luŋ jumaa le ye nte taa dookuwo la puru ka a fo nte ye ko Jite, ite le ɲanta ka moolu invite programme o la? When has that happened? Because I know she has been very disrespectful to me for two times, and I will not take it. A title is not, money is not, position is not. And I had it to my neck. A ye telefonoo faa n tuloo to. Again, n taata State House wo luŋ, n kamfaata baake. Bari n taata Alhaji Ceesay yaa, n ko m bi taa santo puru ŋa taa a fo H ye. Alhaji ko n ɲe i be kamfaariŋ ne, kana a fo H ye. Ŋa jumoo sali. Usually, niŋ ŋa jumoo sali, n ka taa le ŋa duŋ, n niŋ president ye kontoŋ. Wo luŋ ŋa jumoo sali, n niyo kuyaata baake. N fintita State House, n seeta. M maŋ a call, a maŋ n call, m maŋ diyaamu, politikoo banta, m buka ɲoo je, I am fine. I ko ŋa taa Basse party la, victory celebration. N taata Basse, my first time. Nte maŋ Mankamankunda loŋ. N taata Mankamankunda. Alhamdulillah, I got privilege. N dunta president na buŋ kono. Aniŋ almost all of the allies, na NPP la partiyo moo ɲoolu, moo doolu minnu ye a loŋ ko wolu le niŋ n be ɲoo kaŋ, moo baa bi jee le, Nusrat Gayo ɲiŋ, 4-4 attack ɲiŋ, a bi jee, Obama bi jee, Jassy bi jee, Jassy be nuŋ jee, Permanent Secretary, Ministry of Works, Mod Ceesay be nuŋ jee, a niŋ a kafuɲoomaa, Teneŋ Ndur bi jee, Maa Kadi Bajo bi jee, Mama Kadi Bajo, Lady Sadio faŋo dunta naŋ, a ye n kontoŋ, Fabu Sane, nte niŋ wo le be siiriŋ siiraŋo kaŋ, n be tele jiibee la, footballoo le bi jee. First Lady dunta naŋ, a ye moolu bee kontoŋ. After ɲiŋ sonkoo miŋ bee keta, n ka ɲiŋ miŋ bee fo, ɲiŋ telephone conversationolu miŋ bee keta. A ye moolu bee kontoŋ, a futata n ma, a ko n ɲe ko n na jaahanka toolee. N na jaahanka toolee. Moolu bee be siiriŋ i be n jiibee la. N na jaahanka toolee. N ko m be a respond la, bari Fabu Sane be siiriŋ n bala. Fabu ye a siŋo loŋ n dapatoo kaŋ. Because Fabu ye a loŋ ne ko I was going to respond. Aduŋ, n na gesture there was not a friendly one. Ŋa n dee. N ka naa ɲiŋ miŋ fo, Fabu bi jee, moolu bi jee i be siiriŋ. A ko n ɲe ko i ka i faŋo le ɲaamandi, bari i bi naa la i be n tara jaŋ, i ko i buka ntelu danku, i ka i faŋo ɲaamandi, i bi naa la i be n tara jaŋ. M maŋ a danku, m maŋ diyaamu, a fintita, taata a diyaamuta moolu ye. I don't know. Moolu naata yaa, i ko First Lady ko a maŋ a loŋ a ye miŋ ke i la. Moo wo moo naata yaa ko a maŋ a loŋ a ye miŋ ke n na, ŋa a fo i ye. A day before President Adama Barrow's inauguration, I was at the airport to receive heads of states minnu naata. I was on Facebook Live. Some of you might have followed. Ate First Lady bi jee, VIP minister bi jee. N taata jee, a tarata bi jee, a funtita. Some ministers told me ko a diyaamuta i la, a ko nte buka ate danku. A maŋ a loŋ a ye miŋ ke n na. N ko i ka a ko m buka a danku. Minister doo faŋ ko n ɲe, a ko n ɲe he, jiite wo mu horomantayaa baa le ti. Bankoo la First Lady, ite buka wo danku. Aduŋ a ko a maŋ a loŋ a ye miŋ ke i la. N ko a ko a maŋ a loŋ a ye miŋ ke n na, a ko haa. Duniyaa loŋ ɲiŋ ti, alikiyaama kunteŋ. Ate la haajoo jaarata, a lafita miŋ na nte bulu. Bari nte fanaŋ too te tiɲaa la de, n te a ke la. N siita, ŋa a fo wo minister ye. Wo minister ko n ɲe, haa, i ye miŋ fo niŋ a ye a tumu ko a ye wo le ke. N ko a ye niŋ i ye n kali, n si n kali n niŋ n diŋolu teemoo la. Niŋ i ye Kuraanoo samba naŋ n si a muta. Ko a ye wo le ke n na. A ko n ɲe i ɲanta le i ye a fo president ye a ye miŋ ke teŋ, wo maŋ beteyaa. Bari, one of the ministers, miŋ ye a loŋ ko wo, I'm very close to, I was one of those in West Coast, bari First Lady la teamo, I was assigned to coordinate it. Miŋ ye a loŋ ko i ka a follow whether i be Barrow walla i te Barrow. You were one of those, ali ye postolu je le, nte, I was one of those, or I was the one coordinating their activities. Nte maŋ sila de. Aduŋ m maŋ malu de. Aduŋ feŋo maŋ nte samba, palaasoo maŋ n samba. The reason why I am making this now is because, you know, there has not been any decision, and I'm very happy that has not happened. The president is dissolving his cabinet in April, and he will give people positions. And before that, I want to make this clear. Niŋ ɲiŋ ne be a tinna nte te palaasoo soto la, niŋ ɲiŋ ne be a tinna nte te tara mansakundaa, wallahi a ye n kontaani, ŋa Ala tentu, ŋa kiilaa jayi. Aduŋ moo wo moo ye miŋ fo, komi moolu ka a fo ko UDP-nkoolu be jelu la le, Njaw ye n juuje. Njaw ye n juuje, ɲiŋ ne be ke la siiɲaa jelu ti, ɲiŋ te Njaw ye n juuje ti. You know muŋ ne Njaw ye n juuje ti? Yaya Jammeh, a la APRC, Yaya Jammeh ye UDP-nkoolu faa le. UDP-nkoolu bii ye Yaya minnu faa. They fought 22 years of hard battle together. Fo APRC-nkoolu miŋ ye i bondi mansakundaa, i ye minnu bondi mansakundaa in 2016, fo wolu maŋ tara jaŋ, kabiriŋ Adama Barrow niŋ Ousainou Darboe kuyaata? Wo ɲoŋ fitinoo nene te soto la duniyaa. So niŋ i bota UDP, i ko i ka a fo nte ye Jaw ye n juuje. Nte ka ite je le le. Bayiri UDP-nkoolu miŋ be ɲoo kaŋ sanji 22, wolu ye keloo ke, keloo ke fo UDP diŋo mansayaata. Wolu dammaalu palaasoo ye a tinna i kuyaata aniŋ lafoo feŋo la. Wolu si naa a fo jumaa le, wolu si i je le jumaa la? APRC-nkoolu ye i je le. Ntolu bee be wo kono le, i ye ntolu bayi, ntolu bee bota jee le, n niŋ Barrow taata, ntolu taata, n niŋ Barrow taata n faŋolu ye. Fo wo le maŋ ke? So niŋ atolu ko ali be, haa, UDP-nkoolu maloo be n faa la. UDP, Njaw ye n juuje, wo keta UDP niŋ NPP. Wolu mu the same family de minnu farata. APRC-nkoolu le wolu malu juwo je. Njaw ye n juuje. Wo te feŋ ke ti. So niŋ ali ko nte, Njaw be n juuje la, n niŋ jumaa teema? And I'm coming to this thing. I was the one that was coordinating the activities of the two first ladies. Niŋ i be finti la, ŋa request ke i la nataaloolu kii n ɲa naŋ, ŋa a ke Facebook. N ka taa daameŋ, ŋa taa jee, ŋa make sure microphone is okay. And I chaired all their meetings. Fo niŋ n maŋ lafi miŋ na. Until the end day, wo luŋ ne n taata Basori, ŋa meetingoo labanta Basori le, nte le ye a chair. President la musu fulanjaŋo, Lady Sadio, Her Excellency, a maŋ dali kafu kono diyaamoo la. Luŋ foloo miŋ a ɲanta diyaamu la, n ka ɲiŋ miŋ fo, seedoolu bi jee, Ala bi jee, aniŋ seedoolu bi jee, be State House. Because n be ɲiŋ fo la le, nte miŋ be ke la after, I don't give a shit. And I'm saying this because nte ŋa a loŋ Ala yaa, billahi nte le be tooɲaa kaŋ. Aduŋ, moo wo moo ye horomantayaa tiliŋ na jee, hani i mu jumaa le ti, n taata le. Aduŋ i be a je la, I will prevail. I be malu la, maluŋo bi naa, i be malu la, aduŋ n be sii la ŋa i jiibee, i maluriŋo. Ko Ousainou Darboe maluta n ɲa ɲaameŋ, ko Yaya Jammeh maluta n ɲa ɲaameŋ, n be i fanaŋ maluŋo je la, wo luŋ n be loo la ŋa i remind bii la. Ɲiŋ video miŋ be ke kaŋ teŋ, doolu ali a record, ali ye a maabo. Fo a be ke la sanji 5 le ti, fo a be ke la sanji 6 le ti. Alamaa Ala ye n so siimaayaa la, n be a je la. Lady Sadio, a la diyaamu foloo programoo to, a la security bi jee, First Lady la security chief bi jee, niŋ First Lady ka naa diyaamu, niŋ i ka diyaamu le, n be kuwolu manage la ɲaadii le, fo n be mic muta la le baŋ, fo n lafita le podiumoo ye move baŋ, a ye taa red carpet, because alifaalu le ka naa diyaamu. First Lady Fatou Bah, kabiriŋ ŋa a ke wo ye, a ye n kumandi, a ko n ɲe ko, kana n na podiumoo move. Niŋ diyaamoo be ke la, don't move my podium. N ko a ye no problem. N te i la podiumoo move la. Sidi Ndaw lom Fatou Bah la security ti, ɲiŋ doo Sala wo lom Lady Sadio la security ti. N kacaata. This was Lady Sadio's first time to speak. N kacaata, Lady Sadio ko n ɲe ko, okay, i be microphone muta la n ɲe. You will hold a microphone for me. My microphone. Because this is my first time. And this is a first lady, President Adama Barrow's wife. I could only say yes to her. Okay, ma. And I did as she requested. Video fele n na fuunoo kono, ŋa a record le. Programoo ɲiŋ, programoo programme niŋ a keta, a bee be n na fuunoo kono because n ka a record Facebook Live, n na mobile fula le be n bulu, ɲiŋ doo, i ka a record wo bee la, a bee recordoo be n bulu jaŋ. Lady Sarjo diyaamuta, a banta, programoo koota, campaign-o be keriŋ, moolu seeta. M bi jee, I was sitting down to go through, to wrap up the day's activities because I coordinate to write the story, to get their best pictures, the crowd and all of that from my phone, to transfer them to this other phone that I am talking on because it's a new phone. Puru n se story safee, ŋa story ke Facebook. Fatou Bah ye n call, First Lady. Billahi wallahi tallahi, n niŋ Mansa Tallaa teema, n na kaburoo, m be wo la. Aduŋ m be a fo la anywhere. Ala loŋ seedoo ti. Aduŋ alikiyaama looluŋ ŋa feŋ wo feŋ fo jaŋ, Mansa Tallaa be n seedeyaa la. Fatou Bah ye n kumandi. A ko n ye, Jiite, n ko a ye naamu. A ko n ye, i be i la naafikiyaa niŋ i la solimaayaa miŋ na, i ɲanta i ye a bula. Ali n lamoyi de. Ŋa ali lamoyi. Because tuluŋo le be nte niŋ a teema. We had a joking relationship. Jaahanka fula relationship. N ka ɲoo batandi. N ka tara programme dulaa, n ka diyaamu, n ka ɲoo batandi. A ye n kumandi, a ye naafikiyaa fo n ye. Naafikiyaa. Nte. Haa. That going kijo fara. But I sat down and I was listening to her. You know, she said a lot. But a ye n neŋ. After nte maŋ a loŋ ŋa miŋ ke, a ko Sama Kotey, let me not hold a microphone for Lady Sarjo. A ye miŋ laa a kaŋ, n te wo fo la. N ko a ye, First Lady, i ka n neŋ wo le la? A ko haa. I ye n neŋ wo le la, i ko m mu naafikoo ti wo le la haa, m mu solimaa ti wo le la haa. Because ŋa microphone-o le muta Lady Sarjo ye. Lady Sarjo ko ŋa microphone-o muta a ye, a ye diyaamu. I ye n neŋ wo le la? A ko haa. A ye telephone-o faa n tuloo to. N niyo kuyaata baake. This was around the 17th of November. N niyo kuyaata, ŋa miira baake, because I was very emotional. Like, I was very, very emotional. Bari ŋa n dee, ŋa laa. N continueta, there was a lot at stake. Because a keta ɲaa wo ɲaa, nte, I do not regret anything ŋa miŋ ke Barrow ye, because nte believeta ko Barrow is still the right person to rule that country. So I had no problems with that.